Engka nengka siddi wettu, Bu, Pak, engka dua oroane jokka. Mattengngangngi jokka dua oroane we, tappa engka to massoro motoro, masola motoro'na. Makkedaro siddiero, meloka bantu ero te pakanjaki motoro'na. Bare lolongengnga appalang. Meloka bantu bare lolongengnga appalang. Makkedaro siddie, tiaka iya bantui. Makkeda, magi mucia bantui? De to tu gaga appalammu. Makkedaro siddiero, sinnangngi tiaka bantui, nasaba de gaga appalanna ko ibantui ero. Kada magi na de gaga appalanna, nasaba de gaga contona pole Nabitta. De gaga contona pole Nabitta, makkada ko engka tau masola motoro'na mubaliwi pakanjakiwi, engka malana, de gaga contona pole Nabitta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال أيضا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Yang kami hormati dan kita muliakan bersama, alena to malebbita Pak Camat, kemudian ada alena to malebbita yang mewakili Kepala Kantor Kementerian Agama, Bapak Kepala KUA juga yang kami muliakan, Bapak Danramil dan Kapolsek, Pak Kepala Desa, serta hadirin dan hadirat yang kami muliakan, dan terkhusus anak-anakku semua, kayaknya anak pesantren ini, yang juga saya cintai dan saya sayangi semuanya. Alhamdulillah, sebagaimana tadi yang telah dikatakan oleh to malebbita Pak Ketua Panitia, bahwa kayaknya kita yang pertama yang memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya. Mudah-mudahan kita mendapatkan tuntunannya. Nawedding Ibu Pak salama lino, salama akhirat, insyaallahu taala. Nah, hadirin yang kami muliakan, melalui ceramah ini, meloka malengi siddi akkalarapangeng, Bu Pak di, makkada engka nengka siddi wettu, engka dua oroane jokka. Tolong diperhatikan, Bu Pak, baik-baik ini, jangan sampai kita gagal paham. Nanti muncul sumber hukum ini. Engka nengka siddi wettu, Bu Pak, engka dua oroane jokka. Mattengngangngi jokka dua oroane we, tappa engka to massoro motoro, masola motoro'na. Makkedaro siddiero, meloka bantu ero te pakanjaki motoro'na. Bare lolongengnga appalang. Meloka bantu bare lolongengnga appalang. Makkedaro siddie, tiaka iya bantui. Makkeda, magi mucia bantui? De to tu gaga appalammu. Makkedaro siddiero, sinnangngi tiaka bantui, nasaba de gaga appalanna ko ibantui ero. Kada magi na de gaga appalanna, nasaba de gaga contona pole Nabitta. De gaga contona pole Nabitta, makkada ko engka tau masola motoro'na mubaliwi pakanjakiwi, engka malana, de gaga contona pole Nabitta. Jadi pakkutanana, Bu Pak, kira-kira kegana idi tapoji? Meloki bantui tauwe namakanja motoro'na, iyarega de to tamelo bantui? Nasaba degaga contona pole Nabitta. Kega na kira-kira tapile di, Pak Ketua? Utanaiki jolo kega tapoji. Hah? Le bantui. Ah, makanya inilah yang menjadi polemik sekarang ini. Saya ingin katakan sekarang, Bu, Pak, kepada kita semuanya, persoalan yang muncul di tengah umat Islam sekarang ini, engka yaseng persoalan masalah bid'ah. Ada persoalan yang dimaksud dengan bid'ah. Dulu kita bermaulid, to sipakario-rio, to sipakalebbi na tu mangkalinga paccarama, yangkalinga gurutta maccarama, yangkalinga to malebbita Pak Camat bawakan, apa namanya, supaya makanjai kampotta. Tapi sekarang ada yang mengatakan bahwa orang yang peringati maulid itu termasuk orang sesat dan semuanya masuk neraka. Nasaba degaga contona pole Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkuani ro enre akkalarapangenna ro. Ero pammotoro ero mappangewanni. Ah, caka ya baliwi. Degaga contona pole Nabitta, makkadai taroni. Nah, hadirin yang kami muliakan, sebelum kita bahas terlalu jauh tentang masalah maulid ini, ya jolo masalah bid'ah, Bu, Pak, melo pakkattakekki, baraja tu mappangewangnge. Engka memang, Bu, Pak, haddesa'na Nabitta tu makkada, "Kullu muhdasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar." Hadisnya hadis sahih. Engka memang haddesa'na Nabitta, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Engka memang aya'na Puang Allah Ta'ala makkada, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Engka memang aya'na Puang Allah Ta'ala kada, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Engka ro aya'na he, "Wa aqimus sholata wa atuz zakata wa atiur rasul la'allakum turhamun." Iya maneng, Bu, Pak, aya'e sibawa haddesa'e he, napake to panrita sesa makkada de nawedding mammaulu tauwe. Tapi iya to idi haddesa'e ipake makkada wedding mammaulu tauwe. Jadi makanya, Bu, Pak, tangkalinga ka, aga je sitongenna tellae bid'ah. Ananakku, tello mani jawi tanaurusu tu e. Matu pi. Ah, Bu, Pak, tangkalinga kahe. Tapakanjaki pahatta baraja tu mappangewang. Tapakanjaki pahatta baraja tu mappangewang. Makkeda Nabitta, "Kullu muhdasatin bid'ah wa kullu dalalatin finnar. Wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar." Semua hal yang baru itu adalah bid'ah dan setiap bid'ah adalah sesat dan setiap kesesatan masuk neraka. Tapi, Bu, Pak, de napaui Nabitta makkeda iya tellae bid'ah e. Iya tellae bid'ah e. Jadi makanya tu panritata mani pahangi makkeda ko tellae bid'ah e. Tu panritata. Tannia Nabitta. Kegana tu panrita? Ulama-ulama Arab dari Saudi, Saudi Arabia. Engka yaseng Syekh Abdullah bin Baz, engka yaseng Syekh Nasiruddin Al-Albani, engka yaseng Syekh Saleh Al-Utsaimin, Syekh Saleh Al-Munjid, Saleh Fauzan bin Fauzan, dan lain sebagainya. Aga carana pahangi, Bu, Pak, tellae bid'ah? Makkada iyaro tellae bid'ah, iya ko engka pakkasiwiang mupigau de nengka napigau'i Nabitta, iyanaro tellae bid'ah. Iya ko engka pakkasiwiang tapigau de nengka napigau'i Nabitta, itulah yang dinamakan bid'ah. Nah, sampai langka yaseng TV Roja, Abdul Qadir Jawas, Firanda, dan lain sebagainya. Sehingga ko iyaro, Bu, Pak, pemahamanna ulama dari Arab Saudi me bawa tama teti aji koe, samanna de pagaga to teti aji tama suruga. Mattama manna ranaka. Namo Pu Imang. Namo Pu Katte, Pu Katte na Pu Imang liwa pa. Alena yolo muluangngi te tama ranaka. Mage, Bu, Pak, kegana? Iya ko iyaro pemahamanna ulama Arab Saudi me ibawa, de nawedding to millau doang secara berjamaah ko puraki massumpajang. Mage de nengka napigau'i Nabitta. Pemahamanna he. De nengka nammaulu Nabitta, berarti sininna pammaulu'e matu koe, tama maneng ranaka. Terutama ko to pembangunangnge, terutama ko to panitiae. Iya na maccio to. Pak Kemenag mattama to, Pak Babinsa tama to, Pak Camat tama to. Apa de nengka napigau'i Nabitta. Mammerajaki pusa to, tama to neraka. Mabbarasanjiki, de to, tama to neraka. Agi mabbilang-pilangi tama to ranaka. Engka lalo biasa wangkalinga makkeda nigi-nigi mabbilang-pilang, Iyatu matu bilang-bilangngi mancaji ula balo sori munri napittokiki. Manrase Pak KUA. Coba kari itu pemahaman seperti itu. Upodakki, pada kita tidak mau memojokkan satu kelompok, tapi kita, saya berbicara seperti ini supaya wedding kita paham. Aja natu magala mappangewang. Pemahamannya seperti itu. Magi naseng nengka meki mammaulu, na degaga contona pole Nabitta. Bennengngi makanjai mammaulu tauwe. Napigau Nabitta, napigau to sahabana Nabitta. Kan makkuero. Aga pi naseng melo mammaulu, nalengkani agama sellengnge. "Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Lengkani naseng selleng, aja mutamba-tambai je. Nah, dibicara jolo ero. Nah, hadirin yang kami muliakan, tangkalinga kahe. Tannia Puang Allah Ta'ala mattengi te mammaulu, tannia to Nabitta mattengi mammaulu. Niga pale to panritae? Magi wakkada to panritae, apa carana pahangi ro haddese, makkada ro tellai bid'ah. Iyaro tellai bid'ah. Makkada kongka pakkasiang mujama deng kalau Nabitta, naro tellai bid'ah. Magi bupa pale natubarani idi mammaulu pada iye. Na makkada ulama Arab Saudi tellai bid'ah. Kenapa bupa kita berani bermaulid seperti ini? Nasaba bupa sumber hukum dalam Islam itu setidak-tidaknya ada lima. Yang pertama Al-Quran, yang kedua hadis, yang ketiga ijma, yang keempat apa lagi? Kias. Nah, masih ada yang lain itu. Nah, coba gare. Makkedai anre gurutta, Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah, mantan muftinya Mesir, engka kitta'na yaseng Al-Mutasyaddidun. Tolong baca nanti itu Andi ya. Al-Mutasyaddidun. Ini di Kairo sekolah ini anak-anak ini. Ini yang juga baju hitam ini akan ke Kairo. Nih. Hadirin yang kami muliakan. Makkedai anre gurutta Bu Pak Syekh Ali Jum'ah, sumber hukum itu Al-Quran dengan hadis. Tidak ada sumber hukum namanya at-tarku. Bettuanna iya kongka gaga melo yatteang, iya kongka gaga melo yatteang, makkada dena wedding itu mupigau, engka ga aya'na. Iya kongka gaga aya'na Al-Quran, engka ga haddese'na. Iya ko degaga haddese'na, bagaimana dengan pemahaman ulama? Kalau tidak, yang dinamakan ijma. Kalau tidak ada ijma, bagaimana dengan kias? Tasappani Bu Pagare he. Iyaro mattengi mammaulu tauwe, engka gaji aya makkada aja mammaulu. Utanaiki Pak KUA, engka ga aya taruntu di makkada aja mammaulu? Bagaimana dengan Pak Kapolsek? Ada aya kita dapat? Ndak ada toh. Berarti ko degaga, kenapa kita mau melarang? Iya ko degaga aya runtu makkada dena wedding mammaulu tauwe, letteki ko haddesa, engka ga haddesa Nabitta kada aja mammaulu? Degaga haddesa Nabitta kada aja mammaulu. Bagaimana dengan kias? Apakah tidak ada? Bagaimana dengan ijma? Tidak. Jadi makanya at-tarku itu bukan sumber hukum katanya. Aga bettuanna at-tarku? Dena wedding laipau makkada, ah, dena wedding itu pigau aga, pa dena engka napigau Nabitta. Tapi iyami nawedding yampareng agaga kongka aya matteng, ka haddesa mattengi, na degaga ji mattengi. Makanya denre itu bupa aya'na ro. Iyaro denre tu mitai pammotoro. Mita pammotoro na dena nabantu kan kaya'na. Aga aya'na makkada, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Situlu-tulu ko ri anu madecengnge sibawa dalam ketakwaan. Yang dinamakan al-birru itu, menurut para ulama, al-birru lafzatun ta'ummu jami'al ihsani. Yang dinamakan bupa kebaikan itu dalam tafsir itu, sininna mappedecengnge makanja'e, itu semuanya adalah kebaikan. Jadi makanya mammaulu'e bupa makkokka makanja to. Aga kanja'na mammaulu'e bupa, tennia sokko bawang na tello. Tennia sokko, saya kira bupa ko masalah tello mi nabukki tello to mi koe. Saya bupa yakin bahwa orang-orang Tete Aji ni ko tello mani nakollo ni tello. Na mega pappiara manu kapang okkoe. Toh, tapi kenapa bupa hadirin yang kami muliakan seperti itu? Kenapa kita mau seperti ini? Kenapa kita mau bermaulid? Na mega ladde gunana mammaulu tauwe. Yang pertama nangkalingani pangaji. Aga sabe makanja ko mangkalinga te pangaji engka appalanna. Mitu nasala ko mangaji tena tu maccurita to. Menre to malebbi tapacama makkedai pada pakanjaki. Melo engka passurvei matu nilai dan kamputta pada makkamaja paja ko bari makanja. Itu adalah suatu kebaikan. Tennaga parentana agamata tu sipulu-pulu pada menjalin hubungan silaturahim. Saya sudah lama, Bu, Pak, mendengarkan ini. Metta laddeni wangkalinga tella Tete Aji, makarka makanja ro kapang ro kampung tella Tete Aji. Bennengnge de gaga mammaulu, de pa nengka ule jae tellae. Coba, banyak teman saya dari pesantren Kaballangan, itu yang perlu kita ingat. Bu Padi, iya jolo melo ipakketta he, hukumnya maulid itu. Hukumnya maulid. Engka nengka siddi wettu. Engka apa ka wettu ero? Engka paccarama napassuro haddesa kada kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Aja lalo tajamai agaga ko de nengka napigau'i nabitta. Pusaki tu tamaki ranaka pakkatobba Juma ero. Pakkatobba Juma. Nah, iyaro pakkatobba Juma, Bu, Pak, napau makkada aja millo doang mabberjama, pada nengka napigau nabitta, aja na mammaulu, aja na mabbarasanji, aja na makkoe, tama maneng ko ranaka. Iyaro ya, Bu, Pak, upauattoi. Makkadaka, "Ustaz, magi tatte maneng te mammaulu?" Makkada, "Tau pusa maneng makkoero." Makkadaka makko, "Ustaz e, iya ko tanggai mattama naraka ero agasanna pammaulu'e, tanggai mattama ranaka ero to millo doangnge secara berjamaah, pada nengka napigau nabitta, berarti idi matu tama to naraka." Makkada pekko yaseka, magi mabbaca katobba tuli mabbicara ogi. Na de nengka nakkatobba nabitta mabbicara ogi. Berarti idi matu tama to ranaka. Makkada makkoa karo kaka makkoa. Aja macca kritisi ki na de mita alemu. Coba gare. Coba hadirin yang kami muliakan. Oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, pada maulid ini, acara maulid ini, hadirin yang kami muliakan, taddampeng Abu Padi, agguruang aga kira-kira melo yala? Siapa sebenarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siapa sebenarnya? Makanya bangngoki, Bu, Pak, rogiki ko de talo mammaulu. Na pada-pada itu, Bu, Pak, kajiangnge. Kajian setiap malam minggu, itu juga bid'ah, de to nengka na kajian nabitta. Maccara matoi pengajian matoi. Hadirin yang kami muliakan, agguruang aga kira-kira melo yala ri lalenna wenniewe? Yang pertama, engka denre aya nabaca pangajie, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Iyaro Nabi Muhammad, Bu, Pak, sitongeng-tongenna to adalah contoh tauladan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipaturungi Nabi Muhammad, ilantik mancaji nabi Nabi Muhammad, tujuannya untuk dijadikan suri tauladan. Bu, Pak, de to tu ne yamanenna tu sipa'na nabitta yala contoh, ah. De to. Tidak semua, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, sifatnya, perilakunya Nabi Muhammad bisa dijadikan contoh. Siaga je ro benena nabitta? Sa benena nabitta ro? Engka makkada 12 di. Engka to makkada asera mani natinggal mati. Nah, Bu, Pak, anggaplah asera benena nabitta. Idi umma'na de nawedding asera beneta. Tangkalinga moro. Iya kaminang mega beneta eppami. Iyaro layo ko meloki mabbene eppa, harus tellu tomatoa, siddimi anak dara. Iya. Itu kan Nabi Muhammad melo tala contoh to. Ka siddimi bene nabitta cewek, janda maneng mi napubene sesae. Jadi ko meloki mabbene eppa, harus tomatoa tapubene tellu. Ya memang na de nulle jokkae. Jamani melo le tungka. Apa salah satu gare alasanna nabitta nabbene, nasaba melo bantu jandae. Jadi ko melo ko mega benemu, tomatoa tellu pubene. Ya mede de nulle jokkae. Iyana moppoe. Yang seperti itu hadirin yang kami muliakan. Jadi makanya sekali lagi, de'na iya manenna sipa'na Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijadikan contoh, dan ada sifat khususianya Nabi. Hadirin yang kami muliakan. Aganna, Bu, Pak, Nabitta melo yala contoh, yang pertama adalah sifatnya. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu wettunna ilantik mancaji nabi, Bu, Pak, aga naseng Nabitta? "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Innama itu adatu hasrin namanya. Sabettuanna samanna siddimi tujuanna Nabitta ilantik mancaji nabi. Samanna siddimi tujuanna Nabitta ilantik mancaji nabi. Aga, Bu, Pak, tujuanna? "Liutammima makarimal akhlak," untuk pakanjaki sipa'na tauwe. Jadi, Bu Pak, tangkalingaka, tangkalingaka, Bu Pak, he. Iyatu Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilanti mancaji nabi, tujuan utamanya melo napakanjaki sipa'na rupa tau Nabitta. Melo napakanjaki sipa'na. De, Bu Pak, nailanti Nabitta sarekkoammengngi sogi manengngi tauwe. Tannia tujuanna ero. Namo, Bu Pak, nakkelorekki sogi agamata. De nakkada Nabitta, "Ilantika mancaji nabi bare sogi manekko. Ilantika mancaji nabi bare makanja maneng tappamu. Magarettaki ido rone cantik ko makkunraie." De nakkoro Nabitta. De nakkada Nabitta, "Ilantika mancaji nabi bare matanre maneng sikolamu." Tapi tujuan utamanya melo napakessingi sipa'ta Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakkutanana, Bu Pak, magi kira-kira na sipa'e melo napakanjaki Nabitta? Kenapa kira-kira sifat yang perlu kita perbaiki? Salah satu tujuan utamanya, Bu Pak, nasaba ternyata, Bu Pak, iya ko meloki mattama suruga, harus pi makanja sipa'na tauwe. Namo passempajangngi, namo pappuasaki, iya ko mega pacacca, Bu Pak, belum tentu to tama suruga. Coba itu. Tangkalinga memang nih. Walekki sidi contoh. Akka makkunrai, Bu Pak, rajin ladde massempajang tahajud. Rajin ladde massempajang sunna ero makkunrai ero, passempajang tahajud, pappuasa sunna. Engka tau mallaporo ko Nabitta makkada, "Ya Rasulullah, engka makkunrai rajin ladde massempajang tahajud, rajin ladde mappuasa sunna. Maga tasedding tanggapatta ro?" Makkada Nabitta, "Itu makkunrai sa suruga itu." Makkada ro pallaporo'e, "Passempajang tahajud memang, puasa sunna, tapi engka siddi kekuranganna." Makkada Nabitta, "Aga kekuranganna?" Makkada Nabitta, makkada ro to mallaporo'e, "Kekuranganna ero makkunrai ero, degaga bali bolana newa sewada." Sibombe maneng bali bolana, pa make maja sipai. Napoji ganggu bali bolana, tappa makkada Nabitta, "Papinnar isa naraka itu." Jadi, Bu Pak, tangkalinga moro. Nigi-nigi sisala bali bolana, hati-hatiki, de mutama suruga tu. Namo mallulisu ku menre Mekka umrah. Namo passempajang sunnaki, de to tama aga sala suruga. Mage, Bu Pak, nasaba maja sipaki. Makanya engka nangka siddi wettu dalam satu riwayat itu, ko nasala bersama Umar bin Khattab itu. Iyaro, Bu Pak, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tudang-tudangi, tappa engka tau lalo, lalo tau, aga sana tau mati bule to. Saya mohon maaf ya, saya pakai bahasa Bugis, Pak, ya. Nah. Jadi makkoye, iyaro, Bu Pak, wettunna lalo tau ero, wettunna lalo ero tauwe, to matewe, makkutana Nabitta, makkutana Umar, makkada, "Ya Rasulullah, tissage to mate lalo yolota e?" Makkada, "De." Kan dia diusung kan, de pagambu langsung wettu ero. Makkeda Nabitta, "La adri, ne naseng wissa kada niga ero." Tappa makkeda pangulutta Umar bin Khattab, "Iyana naseng tau matewe, makanja ladde sipa'na, makanja ladde kedona." Makkeda Nabitta, "Wajabat, wajabat, wajabat." Aga bettuanna wajabat? Wajib, wajib, wajib. De nametta, Bu Pak, lalona to maja sipa, to makanja sipa'na nangero. Engka si tau mate lalo bule. Tappa makkeda si pangulutta Umar bin Khattab, napodangngi niga senna he Nabitta, "Ya Rasulullah, tissage naseng to matewe laloi bulewe?" Makkeda, "De." Makkeda pangulutta Umar, "Iyana naseng tau matewe he, ai, mario maneng te mate. Mage na marupa maja sipai. Apa ko to maja sipa mate tu, Bu Pak, mario maneng tauwe. Iya mani naseng namang kampongnge mate mani. De na gaga roca mate mani." Tappa kada Nabitta, "Wajabat, wajabat, wajabat." Wajib, wajib, wajib. Tappa makkeda pangulutta Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, ma wajabat?" Eh, surona Puang Allah Ta'ala, apa yang dimaksud dengan wajabat? Tau dua tau mate lalo yulute bule to. Siddi to makanja sipa'na, siddi to maja sipa. Magi na siddi mi jawabatta makkeda lemmi wajabat, wajabat, wajabat. Aga bettuanna ero? Makkeda Nabitta, "Man asnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah, wa man asnaitum alaihi syarran wajabat lahun nar. Antum syuhadaullahi fil ardi, antum syuhadaullahi fil ard, antum syuhadaullahi fil ard." Nigi-nigi tau mate, Nappisabbi pakkampongnge makkada tau makanja sipa'na iye matewe he, maka wajib mattama suruga. Tapi nigi-nigi tau mate, nakkada pakkampongnge nala deceng mate, amang kampongnge sipukungenna mate, maka wajabat lahun nar, maka wajib mattama neraka. Nah, karena itu, Bu, Pak, kita memperingati Maulid pada malam hari ini, salah satu tujuannya, Bu, Pak, pekko carana pada makanja sipa'ta. Pekko carana, Bu, Pak, pada makanja sipa'ta. Itu intinya. Itu intinya, Bu, Pak, tatanai gareleta makanja maneng moga je sipa'ta tu. Ah, ya, Pak. Ya, ko iya, Bu, Pak, nigi-nigi matu mallage tello, tenna to kanja sipa kapang itu. Apa mangoai, Pak, Pak, degapi nataroangi tauwe. Ah, ini, Bu, Pak, yang perlu. Ah, jadi makanya seluruh, Bu, Pak, ajaran agama Islam itu mengandung engka mana, Bu, Pak, ampe kedona. Magi, Bu, Pak, nasipa'e melo napakanjaki Nabitta, napa sipa'e natu siasa rupa tau. Wattuku massikola biasa ko Kaballangan, saya teringat itu. Pasenna gurutta e. Makkada iya ko maccammi ko naseng mita tappamu makanja, pakanjaki lalo sipa'mu. Apa namo pekko kanjana tappamu ko majae sipa'mu, de to gaga to melo pojiki, de to gaga to yewa aga senne, de to gaga to pojiki, de to gaga to melo sibawangngi. Tapi ko maccammi ko naseng mita tappamu maja, pakanjaki lalo sipa'mu. Magai, iko tona maja tappa. Iko tona maja sipa. De sisa gaga mengkaiko. Ah, iya na makkokko, Bu, Pak, maja tappa toni, maja sipa toni, de sisa na gaga mengkaiki. Inilah, Bu, Pak, yang jadi persoalan sekarang. Ini yang menjadi persoalan sekarang kita ini. Maperri toni, maja tappa toni, maja sipa toni, de sisa na gaga mengkaiwi. Ah, karena itu hadirin yang kami muliakan, peringatan Maulid ini kita peringati seperti ini supaya kita perlu mengintrospeksi diri kita. Napoji mokki ga tauwe, maga mokki ga. Nah, itu. Ah, kemudian hadirin yang kami muliakan, maka ladde, Bu, Pak, ega sipa'na Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi siddi mo sipa'na, Bu, Pak, Nabitta yala contoh. Siddina sipa'na Nabitta yala contoh. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Itu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Saya tidak mengutus kamu, Muhammad, kecuali hanya menjadi rahmat di sekalian alam. Mancaji pammase. Apa yang dimaksud dengan, Bu, Pak, rahmat sebenarnya? Apa yang dimaksud dengan rahmat? Dalam kamus Arab Indonesia, ternyata rahmat itu, Bu, Pak, banyak artinya. Bisa kita lihat dalam kamus Al-Munawwir, itu kamus termasuk kamus besar itu. Ternyata rahmah itu dapat diartikan toleransi. Kega tella toleransi, kita harus saling menghargai. To sipakalebbi na to sipakaraja tellae. Jadi makanya, Bu, Pak, sipa'na Nabi Muhammad sallallahu itu adalah orangnya sangat toleransi. Makanya Nabitta, Bu, Pak, ko engka tau masalah kedo, de nengka napakasiri Nabitta tau itu. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, Pak, ko engka tau masalah sipa, masalah kedo, de nengka napakasiri tau e. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de napoji maggosip e. Paling ko engka tau maja sipa umpamanya, makkadami Nabitta, magi nengka tau makkoro sipa'na. De napoji makkada iyaro maja sipa, tapi makkada Nabitta, magi nengka makkuaro. Jadi makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wettunna itane Nabitta e, engka sahabat Nabitta yaseng Uqbah bin Amir. Makkutana ero Uqbah bin Amir, "Ya Rasulullah, man najah ya Rasulullah? Apa yang kita perbuat supaya selamat ki dunia akhirat?" Makkeda Nabitta, Bu, Pak, iya ko meloki salama, amsik alaika lisanak. Iya ko meloki salama, Bu, Pak, akkatenniwi lillata. Aga tella akkatenni lillata? Atoro'i lillata, aja sembarang tapau. Jangan sembarang kita bilang. Jangan kita gibah, mappapori-ponri. Jangan kita namimah, provokator. Jangan kita al-kizib, pabbelleang. Jangan kita suka mengadu domba. Ini hadirin yang kami muliakan. Al-ghibah, Bu, Pak, itu diharamkan. Nigi-nigi to magala mappopori monri, hadirin yang kami muliakan, curita jai tauwe, hati-hatiki. De tu tama suruga tu, tapi tangkalingai he, Ternyata, Bu, pajjiba itu engka mato yakkeloreng. Engka mato, Bu, pappoppo ri munri, layatteang aga senna nakkeloreng agamata. Kang itanai Nabitta, Bu, pakkada aga je tellai giba. Makkeda Nabitta, "Zikruka akhaka." Iyaro naseng, Bu, patellai giba, ipauwi tauwe aga nacaccae. Tappa makkeda Nabi, makkeda sahaba'na Nabitta, "Pekko naseng ko napuji mua, iya ko tongeng iyaro?" Engka to umpamanya ipau, makkeda panga iyaro. Pekkoni naseng ko panga memengngi? Ah, itulah yang dinamakan giba. Iya ko tennia panga tu makkeda panga, berarti itu adalah fitnah atau dusta. Jadi makanya, Bu, Pak, hati-hati ki yang dinamakan giba. Perlu, Bu, Pak, bicara ye. De to na perlu matanre ladde caritai. Persoalan yang sepele kita perlu cerita. Sekarang ini, Bu, Pak, Indonesia ini pusing sedding to. Karena terlalu banyak orang yang suka menggibah. Depa na manessa gagae, napanessaini. Nappani, Bu, Pak, yang dinamakan gibah itu bukan hanya mulut. Segala sesuatu yang dipahami maknanya itu yang dinamakan gibah. Kegana, Bu, Pak, gibah wedding? At-tazallum. Kega yaseng at-tazallum? Kita minta keadilan. Karena kenapa? Karena ada orang yang sudah menganiaya kita. Loki mallapor ko Pak Kapolsek to. Pasti makkeda Pak Kapolsek, magi tengka mallaporo? Makkeda, "We, iyaro naseng bali bolaku ro maja sipa. Nangalai manu'e, nangalai agaga je deni lau panga." Kan maggosip pesanna ero, giba to. Tapi itu tidak jadi masalah. Kenapa? Karena iyaro tau ero datang melapor kepada Pak Kapolsek itu kan meminta keadilan. Nah, itu tidak berdosa kalau seperti itu. Ya miko. Jadi makanya, Bu, Pak, itu tidak berdosa. Kemudian yang kedua, tidak berdosa al-isti'anah ala taghyiril munkari wa raddil ma'asi ila sawab, wa raddil asi ila sawabi. De to, Bu, Pak, natu madosa tu. Iya ko millau tulung iya ko Pak Kapolsek. Nalaipo kekuranganna tassiddi tau. Magai? Supaya wedding lairoba mancaji tau kanja, tau deceng. Makkeda Pak Kapolsek, "Taddampengekka. Engka pabbalu anu koronu masalah he, anu natteppa marenta, gaga natteppa Puang Allah Ta'ala, ya anu senna makko-makkoe." Orang yang berbicara seperti itu tidak berdosa. Kenapa? Karena dia ingin melihat orang berhasil, salama mattama suruga. Yami ko yattungka bicara jai tau, itu yang jadi masalah. Agapi yang dibolehkan? Al-istifta. Yang dinamakan al-istifta itu, Bu, Pak, hadirin yang kami, kita minta fatwa. Engka siddi to mappangewang sibawa benena, pacalla-calla lakkainna dan lain sebagainya. Mallaporo, Bu, Pak, okko aga senna pengadilan, itu tidak jadi masalah. Karena ko mappengadilan itu, Bu, Pak, makkutana pengadilan, kadaga nagaurakko. Karena pernah terjadi itu di Pinrang. Saya sering, apa namanya, cerita, Bu, Pak, pernah terjadi. Engka nengka siddi wettu, Bu, Pak. Iyaro iya, saya menjadi saksi pada waktu itu, Pak. Engka to melo massara to. Apa mangingi na pangajari, de na melo sipoji benena. Jaji lo powangi makkada, "Ka ko cia ko sipoji benemu, assara sisenno." Yakke pekko carana, kada iya apa mantara ko lo pengadilan. Jadi iyaro, Bu, Pak, wettu ero, mattama ko pengadilan. Tudangnga okko kaderae di, saya duduk di kursi itu. Engka tau malolo kelas 2 SMA, naipallakkai gare engka anakna siddi beccu. Lo podangngi ro makkunna kada, "Kenapa ki de mau gugat suamita?" Makkedai lakkainna, makkedai anunna, pak nenena nasibawang anu naseng ustaz kasi. Cauni nasengngi appoku pacalla-calla lakkainna. Makkada ka aganna pura lai anu, makkada bai pura lai jagguru banginna loda isinna eppa. Ijagguru banginna loda isinna eppa. Makkada ka wa ko makko itu pale, tamani gugai. Jadi ro ya wettu ro, Bu, Pak, mappikkiri ka tu. Makkada kai, iya orone pale ko pacalla-calla namui doko ulawa beneta tatta toki le guga tu. Agguruangngi. Tabe tampareng cedde anak tu barang marukka, pa naganggu ka seddi maccurita. Ayo jolo marukka, Mbo. Ayo jolo marukka. Isotiki secara langsung. Nita manengngi tauwe. Jadi Bu, Pak, jadi iyaro denre to. Kalle gasa bolo dai sinna eppa. Jadi makkada ka tamano pale gugai. Iyaro ya, Bu, Pak, wettu ro mappikkiri ka to. Makkada kais. De tosi tu nagasa bawang ko lakkaimmu. Kan makkoro to? Bu, tangkalingai he. Tangkalingai ya. Lelloda nangnge isinna ro makkunrai eppa. Nagoga lakkainna to jadi makkedaka, de tosi to mungkin nagoga bawa ko lakkaimmu. Tangkalinge, Bu. Namo pekko bettana lakkaitta, penno tatto lakkaitta, mangnganti-nganti siwali lakkaitta, namo inge'na nataddo to. Yako maccaki makkunrai malai olona lakkaitta, insya Allah manyameng nyawata. Tapi namo ustaz lakkaitta ko tuli mappakere-kerekko, ai, wedding jaji lenga to bangitta tu. Iya. Mappakere-kereng. Nah, ini persoalan ini. Ini persoalan nih. Nah, apalagi makkokko kadangnya, mega memang makkunrai kapang wedding loda isinna makkokkoe. Akkada kegana bangsana, de nisseng sukkuruki pabberena lakkainna. Makanya wettunna tenne Nabitta to, makkeda, "Ya Rasulullah, magi na mega makkunrai tama naraka?" Takfurna al-ashira, de nisseng sukkuruki pabberena lakkainna. Menoni yalliang ulaweng, nanitani makkokkoe, de'pa namakanja ekonomi tu, metopa yalliang ulaweng. Nappa toli ma-TikTok, mattama mana kada saya dari ini, saya dari ini, biasa. Engka wita ero TikTok na tomatoa maneng, mabbaju cella maneng. Nah, de wisseng gaga, pada no deki magosip to. Paringerrangi, paringerrangi mi to. Jadi makanya makkokko bupae, ini yang perlu. Itu yang perlu. Jadi, makanya de'na marigaga tassidde to carita yang jelasnya, Bu, Pak. Icarita kejelekanna tassidde to karena ada manfaatnya. Nah, kemarin di Pinrang itu, bagus itu programnya pemerintah. Mencari menantu bebas narkoba. Bagus itu programnya pemerintah sana. Pekko carana, iya ko engka tau melo mabbene, melo mallakkai tes urin dulu. Tes urin. Iparessa temena. Bagaimana kah, apa namanya, Pak Kapolsek di sini? Ada juga begitu kah? Berlanjut begitu, apa namanya? Begitu juga di sini. Di Pinrang sudah ada. Belum? Bagus itu. Nah, madosa ga kira-kira Pak Camat kalau berlakukan seperti itu? Madosa ga kira-kira Bu, Pak Camat narekko memberlakukan seperti itu di kampungnya, makkada setiap orang yang mau pengantin dites urin dulu. Yako passabu-sabu le podangi calon benena, yarega calon matuanna, kada melo mukko ga tarima passabu-sabu, calon lakkainna anakta. Yako makkadai taroni passabu-sabu, pa namo ya aje passabu-sabu patoe. Pasiale nare ana silaga-laga, pada-padanna. Nah, kalau taroni apa tu pada-pada moje, aku matu jama idi, taroni. Tapi ko pura tes urin na makkada, ai, tiaka tu pale ko makkutu pa passabu-sabu pale, madosa ga Pak Camat pa nahalangi te mabbene? Tidak. Tidak madosa karena apa namanya? Magi Bu, Pak, na de'na madosa karena melindungi perempuan. Aga ko makkunrai leppa sibali-bali makkunrai paloda isinna. Magani. Itu tidak berdosa. Makanya pemerintah, Bu, Pak, yang apa namanya, ingin mau melo mappakanja itu tidak berdosa. Walaupun ada yang diungkap seperti itu. Agapi at-ta'rif. Engka lo, engka siddi kampong, Bu, Pak, tu Talawi. Engka siddi kampong Talawi. Iyaro, Bu, Pak, tu tasappa makapo, Bu, Pak, ega senna he. Mega pada-padanna senna. Tapi iyaro to tasappa engka kekurangan, umpamanya keppangi to. Keppangi. Umpamanya loka ko mai he, taddampeng ko engka kebetulan pada senna. Engka yaseng La Beddu. Na mega apa yaseng La Beddu koe. Tapi ero ya usappae keppangnge. Jaji makkalaka kega bolana La Beddu keppang okkoe. Madosa kaga? De'na tu madosa, pa de'na yelle. Kita tidak mengubah apa namanya, karena tarif namanya, meloki missa ke makkada bammi La Beddu, La Beddu niga tu pa engka lima La Beddu koe. Nah, iya mi, Bu, Pak, ko meloki melle-elle i, micawai tauwe dan lain sebagainya, itulah yang dilarang dalam agama. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan. Jadi makanya saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya ini. Tujuan utamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sipa'e, Bu, Pak, melo napakanjaki. Aga senna he, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anakta tomatoa malebbiku maneng ke hadir e. Anak-anakta, Bu, Pak, anak-anakta he. Iya ko meloki, Bu, Pak, napanyameng-nyameng anak. Salah satu, Bu, Pak, pakanjaki lalo sipa'na. Pakanjaki lalo sipa'na anakta. Uppanna de, Bu, Pak, namaja makanja sipa'na anakta, mancaji bali ko lino, mancaji bali ko akhira. Cocok, denre nasengngalena to malebbi'ta. yang mewakili Bapak Kementerian Agama, bahwa perlu anak-anak kita diajar mengaji. Yang paling perlu, Pak, Pak Guru, anak tu massumpajang engka ruayana he. Engka ruaya tabaca. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iyaro sempajangnge, Bu, Pak, nahalangki maja sipa. Pakanjaki sipa'na ana'ta. Pakanjaki aga senna sempajanna ana'ta, ko makanja sempajanna ana'ta, Bu, Pak, insya Allah salat itu akan melindungi ana'ta dari perbuatan keji dan mungkar. Kada magi pale na massumpajang mo na maja sipa metto, maja sempajanna. Apa de' na manessa kada roko gaji suju gaya gaga. De' na manessa roko, de' na manessa sumpajanna. Ah, itulah makanya perlu kita ajar anak sholat. Na toma-toma lebbi kumaneng ke hadir ana'ta, Bu, Pak, aset kita itu. Tangkalinga kae. Iya ko makanjai sipa'na ana'ta, maccai mangaji ana'ta, tangkalingai. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Nasuroki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, sompai Puangnge aja natu mappaddua. Kemudian selanjutnya nasuroki Puang Allah Ta'ala bare. Iyaro idi ana'e mappedecengi ko tomatoatta. Berbuat baik kepada orang tua itu, Bu, Pak, bukan hanya semasa hidupnya. Setelah meninggal orang tua itu, masih ada jalan berbuat baik kepada orang tua. Iyami, Bu, Pak, naweddingngi napedecengiki ana'ta, Bu, Pak, ko makanjai. Mappahang ko agamae. Tapi aja tamasalah pahang. Apa, Bu, Pak, makanya tu makkokkoe parellu mega ustaz yang kalinga maccarama. Aja nasiddimi tangkalinga, nappa ustaz laingnge salah maneng. Perbanyak itu, Bu, Pak, mendengar, apalagi sekarang ini kan di YouTube itu, baik. Engka maneng ustaz e, engkani malampe ceppina, engkani malampe janggo'na, engkani malampe bilua'na, engkani mabbaju ara, engkani maddasi, engkani aga maccarama. Coba lo tonton itu, kasih perbandingan, hadirin yang kami muliakan. Ini kan baru-baru dihebohkan ini, dunia maya, Bu, Pak, dihebohkan medsos toh. Karena ada orang yang kasih minum racun anaknya. Napinung racun anaknya dengan harapan bahwa ya ko mate anak-anak kan mattama suruga. Taro nai anak seminung racun gattu to aleku. Ko mate ka matu ya, yang penting anakku nasa tama suruga. Coba gare, Bu, Pak, ini pemahaman yang keliru seperti ini. Mattama memang sa suruga anak, tapi ko mpinung racun makkoro nappa mate. Pekko carana mettama suruga? Coba gare hadir, makanya pelajaran agama itu penting sekali. Ko makkoni rupa salah pahang itu matoa ini pinung racun anakna bare mate dengan catatan bare tama suruga. Bukan seperti itu. Bu, Pak, anakta, anakta he. Iya ko mateki, Bu, Pak, engka mopa laleng tu mappedeceng ko tomatoatta. Pekko carana? Anak-anake, tolong dengar baik-baik. Kalau ada meninggal bapaknya, ibunya, pekko carana? Illo doangengngi. Illo doangengngi anak-anake. Aga senna tomatoatta. Sepakat para ulama, Bu, Pak, bahwa mendoakan orang tua itu, ko engka tau mate, sepakat para ulama, namo tannia anakna, yako millo doangngi natarima to Puang Allah Ta'ala. Na iyana mancaji persoalan makkokko, Bu, Pak, anak-anak wita e. Macca millau dui, de nisseng millau doangngi. Itani gare. Dui bawa tapi de nisseng millau doangngi. Isuro millau doang kalaga iye. Siddi baddoa anak-anak, apalagi ro baddoa makang, apa anremi battuli naurusu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azab. Iya ro battuli napala. Isuro bakalage baca ko tama ki masigi de nissengngi. Ibaca tama se de nissengngi. Doa anre bawa napala, patuli anre mimi ko pikiranna. Tapi taroni, Bu, Pak, yang penting keparillo doang nisseng. Saya pernah itu dessa kada tonga kai. Anu kapang ero maccule-cule mi. Engka siddi, Bu, Pak, nana biccu matteka pala iyaro gare. Iyaro nana biccu e, Bu, Pak, mitai setang. Mitai setang. Nero nana wettunna melo mita setang, melo mangaji, de pa nisseng mangaji, Pak, nappa matteka. Jaji melo millo doang, siddi parillo doang napala. Iyatu makkeda, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Doa aga ero kan doa sebelum makan. Jaji wettunna iyaro nita setangnge makkeda, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar," sempa lari setangnge. Magi nalari setangnge, panasa melo yanre. Akang ero kan doa sebelum makan itu. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Puang, tapabbarakka gaga melo wanre, tapabeleka pole paccalana pinaraka, napahang apo setangnge. Jadi nasa melo yanre, jadi lari. Tapi dessa kada tonga, nulle kapang di apa namanya itu. Nah, jadi makanya, Bu, Pak, kita harus pandai-pandai memilih berita itu kalau kita di medsos itu. Tidak semua apa yang muncul itu benar. Nah, saya bercerita seperti ini supaya wedding menjadi renungan buat kita semuanya. Agapi, massempajang sunna anana'e, lolongeng appala tomatoanna. Mappuasa sunna anana pong anana, lolongeng appala tomatoanna. Mangaji anana'e, lolongeng appala tomatoanna. Agapi, makkarowe anana'e, lolongeng appala tomatoanna. Menre umrah anana'e, lolongeng to appalanna tomatoanna. Namo de samananna namannia. Makkeda Syekh Nasiruddin Al-Albani dalam bukunya Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, aga naseng? Makkeda ko anana mappigau deceng lolongeng appala tomatoanna. Magai? Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Sikanja-kanjana gaga nanre tassiddi tomatoa wassele resona. Ana'e, Bu, Pak, ka wassele resota to. Idi passikolai, idi pangajiwi, idi pawakkai dan lain sebagainya. Makanya, yako makanja sifa'na lapong anana, orang tua itu akan mendapatkan pahala. Itu yang mana tu nakenna, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Jadi, Bu, Pak, tangkalinga kahe. Iya ko meloki, Bu, Pak, makanja anakta, idi jolo mappedeceng ko anakta. Idi jolo mappedeceng ko anakta. Makanya makkedai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran itu, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Narekko mappigauki deceng, Bu, Pak, kebaikan itu akan kembali kepada kita. Kalau kita berbuat kebaikan itu, kebaikan itu kembali kepada kita. Jadi makanya tomatoa malebbiku maneng ke hadir, iya ko meloki makanja anakta, idi jolo mappedeceng ko anakta. Pekku carana, Bu, Pak, tu mappedeceng ko anakta? Pekku carana? Bu, Pak, tangkalingai. Carana tu mappedeceng okko anakta, yang pertama, iya ko jajiwi lapong anana, iya ko jaji, Bu, Pak, lapong anana tu, kan lebangeng di cili kananna, ikamakeng di cili kirinna. Ada yang mengatakan bahwa, "Ah, manengka melo lebangeng di cilinna sibawa ikamakeng, na dena melo massumpajang." Ternyata itu ada kitab namanya Tarbiyatul Aulad, bukan karangannya Syekh Abdullah Nasir Ulwani, ndak tahu siapa pengarangnya ini. Dua jilid itu, saya miliki itu bukunya. Ternyata hadisnya hadis hasan itu. Makkeda narekko engka anana ijajaji, lebangeng di cili kananna, nekamakeng di cili kirinna, maka terhindar dari ummus sibyan. De naganggu setang. Kemudian yang kedua, mage lebangeng lapong anana, bare yang pertama didengar itu kalimat tauhid. Mappasewwa ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang selanjutnya, iya, Bu, Pak, anakta to, itu kalau sudah umur 7 tahun, mappedecekki ko anakta, karena itu ada hadis mengatakan, "Kullu gulamin murtahinun bi aqiqatihi." Anak itu lahir, Bu, Pak, tergadai dengan akikahnya. Jadi makanya ada ulama yang berkata bahwa yang dimaksud dengan tergadai ini adalah, iya pa nayaseng mappedecengki ko anakta ko pura lai akikah. Nah, iya mancaji persoalan wita makkokko, wita sesa e di dunia modern ini, mega tau, Bu, Pak, toli mangulang tahun anakna tapi de nakekai anakna. Kan banyak seperti itu, kan de to naparenta itu mangulang tahungnge. Apalagi tu mangulang tahungnge, salaki sebenarna, kapang-kapang itu, idi mani. Apa ya menurut hemat saya. De to kaje tasedding nasala ko tu makkelo ko makkeda panjang umurnya, panjang umurnya. De to ka tasedding je nasala, pa itu tella umuru, Bu, pappada es batue. Iyana massu pole kulkas e. Namo de tidung ita siba sirup maccolo to nacappu. Jadi makkoro, Bu, Pak, nyawata tu. Namo tuli matinro lemmi ko narapi ajalanna mate tokki. Jadi itu, Bu, Pak, tella mangulang tahun pede losso, pede cappu, pede aga seng cappu umurna, nappaki me mate. Jadi iya tu kapang ko mangulang tahun ki, aja nakada panjang umurnya, kada banni kurang umurnya, kurang umurnya. Nah, sudah dekat mati. Ai, tapi kalau kapang tapau dena atau memang ulang tahun. Apa mi tahu? Ah, itu sebenarnya harus ki seperti itu. Ah, inilah hadirin yang kami muliakan. Jadi ro, jadi anakta, Bu, Pak, akekai anakta, akekai anakta. Nah, mangakeka itu, Bu, Pak, luar biasa. Karena ini kan kali kelahiran Nabi. Ndak apa-apa kita singgung sedikit persoalan masalah akikah. Karena kelahiran Nabi. Iya tu, Bu, Pak, mangakekae, mangakekae banyak ulama yang mengatakan sunnah muakkad. Ah, niga tau, Bu, Pak, isuro mangakeka, ambo'na lapong anana isuro mangakeka. Ambo'na lapong anana itu. Bapaknya mage, Bu, Pak, na ambo'na lapong anana isuro mangakeka. Laipagguru tassiddi oroane makkada aja maccabang mappimana, tapi barani ko bertanggung jawab. Kan mega makkoro. Jadi salah itu, Bu, Pak, ko umpamanya to. Makkeda iya paccera yappoku. Salaki, Bu, Pak, karena tenna ambo'na suro mangakeka tu. Jaji, Bu, ko meloki makeka yappota, tapodangngi jolo ambo'na. Makkeda maga musedding ko iya acera appoku. Tapi ko ambo makalelle kada cera laloni. Ko ambo kuttu, cera laloni appota, nala deceng ko meloki. Bapaknya itu disuruh akikah. Kega na wettu, Bu, Pak, suro mangakeka te hari ketujuh. Kega telah hari ketujuh, Syekh Shalih Al-Utsaimin dalam bukunya Syarhul Mumti mengatakan, hari ketujuh itu umpamanya esso aga je essoe? Esso aga essoe? Hari Selasa. Iya ko esso Salasa na jaji anakta, esso Sininna la yakeka, ya aja na esso Salasa to parua tu essona. Itu. Iya ko wenni Arabana jaji, berarti esso Salasa na yakeka, pa yanggana esso Arabana jaji. Poleki mammaulu tappa mimana beneta, pa na aju tello. Berarti esso Salasa yang akan datang matu na yakeka. Makkuiro, esso Kamisi na jaji, esso Arabana yakeka. Iya pale ko de sigaga maka pa pura mappasangki tenna depa nawajaki padangkangnge. Tambai si patangngesso, esso 14. Genna 14 depa nawajaki padangkangnge, tambai si 21 essona. Genna 21 essona, aga naseng anre gurutta Sayyid Sabiq ko fiqh sunnah, fa fi ayyi yaumin minal ayyam, magi-magi pinangka maka. Makkada macceppi mani anakta nappa engka dita, cera macceppi. Aga na mega orangnge. Macceppi mani anakta nappa engka dita, cera macceppi de na marigaga, aga na mega orangnge. Itu tidak jadi masalah. La yukallifullahu, inilah, Bu, Pak, ajaran agama Islam yang dicontohkan oleh Rasulullah. Tidak usah kita pusing. Tidak usah kita pusing. Ya, ko de tu mampu, tidak usah. Ya, mitu na manjadi masalah, ko engka kemampuan na de tacera anakta. Pada rong kato podanga kan, Ustaz. Melo ka kasi cera anakku, Ustaz, tapi urane nasang anureta, siddiapumi bembe ulle melli. Apa itu, Bu, Pak, mangakekae? Ya ka ko oroane kan masaro malebbi ko dua bembe. Tapi ko siddimi bembe tulle melli ko oroane nata sama to. Tapi masaro malebbi dua. Iya ko makkunrai siddimi bembe. Jajang kato podanga kada, Ustaz. Melo ka nasang maccera ana anu oroane apo nasang anureta, pekkoni carana iye. Siddi apumi bembe ulle melli, karena kaya tona siddi pale. Jadi siddi bembe nelli napake mangakeka, tapi persoalanna malai lettong. Nero lettong engka tu masolie gangka ya, lettong aga jasanna ero. Engka wita ko anu e, taddampeng, engka wita ko de toi anna engka witai, penasaran ma. Apa maderri loko kampokku. Engka wita kada lettong kada malucca e. Ma, biasa lo wita ka, maga joro tella malucca, oh, seksi ladda pale. Siddi bembe nala, tapi male lettonna malucca, wae, sala ni kapang ko makkuiro. Bettuanna kan masoli lettongnge le wajana siddi bembe. Ai, iya mancaji persoalangnge. Mangakekani siddi bembe, siddi bembe. Nappa mappadome berhadiah, motoro hadiahna, talapisi hadiahna. Namegangnge hadiahna itu paddomeng daripada tollinna bembe we. Di sini letaknya kesalahan. Letaknya, jadi makanya, Bu, Pak, saya mohon maaf, di, saya mohon maaf, ini kita tidak mau saling membuli, tidak mau saling apa, tapi kan tu sipakainga, Bu, Pak. Dunia sementara, akhirat selamanya. Bu, Pak, di, cinampami tu ri lino, kita tidak mau mengejek orang, kita tidak mau apa. Ya, mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Ta'ala, kita bisa menjalankan peraturan agama kita ini sampai kita meninggal dunia. Itu, Bu, Pak, intinya. Itu. Banyak persoalan, Bu, Pak, dalam ajaran agama Islam ini yang kita persoalan sepele. Kenapa sih saya tidak, Bu, Pak, bahas? Makkada tanggala siaga najaji Nabitta, niga ambo'na, niga natisseng manenni ero. Aja nalele moro, kita coba cari apa yang terjadi sekarang ini. Coba gare, Bu, memang kita ke persoalan sepele, tapi banyak orang tidak tahu. Talengi aseng anakta, tolong cari nama-nama baik lah. Jangan sembarang nama kita kasih anakta. Coba. Karena ternyata itu, Bu, pasengnge parillo doang itu. Parillo doang. Bahkan iya wissengnge orang yang itu, Bu, Pak, to mattamai suruga, yolo matu tama suruga, makanja maneng asenna. Makanja asenna. Makanja asenna. Ita gare to riolo, Bu, Pak, rata-rata makanja asenna to. Namuni kan artinya kalau sekarang ini kita menganggap mungkin agak kampungan lah. Tapi, Bu, Pak, makanja bettuanna. Ita gare engka yaseng Laupe. Engka kapang yaseng Laupe koe? Engka yaseng Laupe di? Aga tujuanna? Parillo doang ero bare maupai. Engka yaseng La Salama, bare salama i. Engka yaseng La Dalle, bare La Dalle, madalle i. Engka yaseng La Senna, bare tuli masennangi. Aga pi? Hah? Engka to aseng La Kocci. Hai. Hai, maja kapang ko La Kocci, papanga kapang iyaro. Nah, itu. Engka yaseng La Sakka. Engka La Sakka okko e. Ah, kebetulan, makanja itu La Sakka. Engka buppa to yaseng La Sakka tu tanaiwi. Engka yaseng La Sakka. Makkadaka magi na La Sakka satta, Pak? Makkada anu naseng Ustaz kasi. Iyaro naseng riolo ko mimmana indo'ku, daekku reke to, tuli matelengngi iya naseng anunna ana'na emma-emmaku, iyana mimmana mate si, jadi yaseng La Sakka, tassakka na de umate. Nah, La Sakka na naseng. Jadi naseng umate, yaseng La Sakka, tassakka na de umate. Iya misalana ro La Sakka, kappang oje. Jaji ko yolli ro La Sakka na pabbahasa Indonesia tauwe, de nakkeda La Sakka, makkeda nyangkut. Tersangkut nollirang iya. Tersangkut yollirang. Ah, itu. Ah, jadi Bu Pak, hadirin yang kami muliakan, pada loki me Bu Pak di. Ah, kita yang jelasnya Bu Pak, sipa pammasena Bu Pak Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bu Pak kita jadikan contoh. Iyana mo Bu Pak sipa'na masaro yang dinamakan Bu Pak rahmat itu toleransi, kasih sayang, simpati, kemudian keramahan, ramah. Bu Pak, iyatu Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala Bu Pak pammasena he. Saya akan menutup ceramah saya dengan ini. Iyatu Bu Pak Nabitta, Puang Allah Ta'ala maladde senna kitu nasayangi ya. Engka aga-aga Bu Pak itu persoalan kita tidak pernah mengira, tapi ternyata ro weddingngi Bu Pak passalamaki laleng kiburu. Kegana? Itu persoalan masalah ubangnge. Persoalan masalah ubangnge. Itu Bu Pak pammasena Puang Allah Ta'ala tu to mubangnge ya. Wakkeda Nabitta, "La tantifus syaiba fa innahu nurul muslimi yaumal qiyamah." Makanya itu ubangnge Bu Pak, kita tidak pernah menyangka bahwa ternyata uban itu Bu Pak, ternyata tau mubang itu ya masih pole ri Puang Allah Ta'ala. Mega wita tau mubang, tomatoatta, alhamdulillah. Namu janggo namu battoni, tomatoatta, mega mubang. Tajagai anutta ubatta. Tajagai ubatta, aja tau ubatta. Natteng Nabitta yuddu ubang, mage Bu Pak na yatteng yuddu ubangnge. Nasaba ternyata Bu Pak itu ubangnge, nigi-nigi tau mega ubanna ko matei, mancaji lampui matu itu. Laleng kiburu tu ubangnge. Nigi-nigi tau mega ubanna, yako mate Bu Pak masiang matu kiburunya. Nurul muslimi yaumal qiyamah. Esso ri monri Bu Pak matu masiang to Bu Pak, gara-gara ubatta. Makanya, iyaro mau ubangnge aja tassamera. Bu, aja tassamera. Ko mega ubatta magai, pole ga puragaki massamera na wajuki samera tamate, pettakapa kiburuta tu. Aja, karena kenapa uban ternyata itu bisa nassabari Bu Pak na masiang kiburuta. Jadi engka nengka siddi wettu Bu Pak. Iyaro ya maccarama kami cawe pole ko kampongnge he. Micawe pole ko kampongnge. Iyaro wettu ro kantoro cama onri maccarama. Kantoro cama. Yang mengundang saya ceramah pada waktu itu persatuan orang-orang pensiun, pensiunan. Jaji napodakka sabalukku maccarama. Maka Ustaz, iyaro judul caramata matu, ka pensiunni berarti micawe manenni mate. Iyaro matu judul caramata naseng, aga pigau idi to pensiungnge bare ko mateki natu salama laleng kiburu, tamaki matu suruga. Iyaro iya lo perhatikangngi. Kabe to mega maneng ji ubanna. Jaji lo podangngi makkada ka ko meloki manyameng nyawata Pak Bu, tapiara itu ubatta. Insya Allah manyameng nyawata ko mateki, apa masiang kiburuta. Iyaro ya puraku maccarama, karena kan PNS itu kan berwawasan tinggi to. Jadi ada yang bertanya, makkada makku Ustaz e, engka mi wakkutanang ku idi. Makkada kaga kana makku he. Pekko naseng ko to mega ubanna tabe de nassumpajang, masiang toga kiburuna. Kekabah, tareppe ka seddi ko makkotu, makkotu takkutanang. Pekko naseng ko pabbalu sabu-sabu yarega passobis. Mega ubanna ka kaya aja nakotu takkutanang, mitau kaya nanugaki tau he. To, makkeda to gaga to mangkalingai. Apa ko mungkin naseng kantoro e to. Jadi makkada ka makkoi he. Iya ko iperhatikan ero hadis kada la tantiqu sayf fa innahu nuru muslim yaumal qiyamah, ternyata Bu Pak yang penting sellengi. Yang penting sellengi, muslim. Namo tau de nassempajang ko maubangi, masiatto kiburu'na. Namo massempajang ko maubangi, masiatto kiburu'na. Tappa makkada bane, ko makkoi tu paja jamanna tu massumpajang. Apa namo maga masiatto kiburu kaka makkoi he. Pada-pada masia kiburu'ta, tapi ko fasilitas melo takkutana de na pada-pada fasilitasna. Makkadapi ko fasilitasna makko-makkoi he. Iyo ko tau de nassempajang, de nappuasa ko ramalangnge to maja sipa mega ubanna, aga fasilitasna? Fasilitasna manyameng nyawana malaika'e pajinne ko paccallang, magi nasaba masiangngi kiburu'mu. Matanrakko neta laleng kiburu, jadi le pajinnaino. Kaya mana de nassempajangnge. Nah, iyanaro. Iyanaro. Le pajinnaino. Nah, iya maneng tu nakenna kada al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim, mabbicara maneng matu lanro alena tauwe. Itu yauma idzin tujadilu an nafsihi, watakkalena matu mappacallakki. Nah, itu ipajinnaini paccallang. Japo tu massempajangnge mega ubanna. Lole masigi mabbere jama, tamaku ke suruga manyameng nyawamu. Istirahat no. Apa ternyata fasilitasna lupa to makanja sipa'na to. Yako mateki itu, ipassadiakki kasoro pole suruga, ipassadiakki pakeang pole suruga, ipassadiangekki aga sanna ipalongi kiburuta, ipasiangi kiburuta, barakkana ko makanja sibata, apalagi ko mega memeng ni ubatta. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, saya simpulkan kapan ceramah ini. Nah, saya simpulkan ceramah ini, Bu, Pak. Yang pertama, mari kita memiliki sifat rahmah. Napa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, Pak, diutus di permukaan bumi ini, akhlak melo napakanjaki. Ternyata akhlak yang paling menonjol itu adalah rahmat. Kega tellai rahmat, toleransi, penuh dengan kasih sayang, penuh dengan rasa simpati, penuh dengan keramahan. Nabi Muhammad bukan orang keras kepala, bukan tidak toleransi dan lain sebagainya. Makanya mari kita, Bu, Pak, itu sipakalebbi, itu sipakaraja. Ada orang yang tidak mau bermaulid, ada yang mau bermaulid. Jangan gara-gara itu nato sibombe-bombe. Jangan. Makana ko tanna sikalompona dene waki ada, salah itu. Nah, salah. Mari kita saling menghargai, mari kita saling menghormati. Iyaro idi mammaulu, ammaulu ni. Aja na tamakalena kada pigau Nabitta. Iya ko tiako mammaulu ajana. Nah, ajana. Nah, ajana mammaulu ko tiako. Tapi mari kita saling menghargai. Jangan kita mengklaim kita diri bahwa kita lah yang paling benar dan lain sebagainya. Tidak. Kemudian yang kedua, kesimpulannya bahwa ternyata dalam ajaran agama Islam itu, Bu, Pak, akhlak yang sangat-sangat, Bu, Pak, perlu kita perbaiki. Akhlak, Bu, Pak, perlu pakanjaki. Pada loki me, Bu, Pak, pakanjaki sipata he. Namo de upawaki makkeda makanja iya majati setto. Nah, pada loki main atau sipakalebbi atau sipakaraja, pakanjaki sipata he. Nah, mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala. Kesimpulan yang terakhir sekali, bahwa maulid ini, kita bermaulid ini, hanyalah sarana supaya irissengngi makkada, meloki magguru sipa'na Nabitta, meloki magguru sejarahna Nabitta, sarekkoammengngi wedding ni akkamalakang, nato salama lino, salama akhirat, insyaallahu ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Ini kami lolo tanah toya toh? Ada. Nah, ini, ya, inilah sekira, tannia sipa'na Nabitta tu mallage tello. Nah, purapi millau doang tau e, nappaki anu di. Nah, inilah kira ya, engka upacara millau doang. Nah, inilah saya kira apa yang saya dapat sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.